Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar keddar zedún bái boináin asó, gurúfot asé, fottí gurúfe gurúfe zanai diba, fottí báiyaindóre ebbáiyore ebbáiye zanai diba. Onora rasta gáñçe longi findí no áñçiba, fan galot di di rasta rasta fan no háiyo, telifón no goijjó. Ar añárar zun maa boináin ókkol asó, tuáñra fua uggúa átot loi, uggúa kulot loiyóre rastar uore no uiththó, tuáñr fuain rastar uore no uçé fán. Tuñí góror bútore fuain inóre sámoli rakó. Ar zodi tuñí no manor, ehón gormente CID nelai diyé, fottí góre góre zai zai ítara fottí zaga zaga bidiyo gorí foóñsar. Etolla añáráre zehón gormente hoói aiccé, añáráttu tuáñráre zana forer. Ar zodi tuáñra kanun yíanoré no manor hoilé tuáñr bukti loiyóre tuáñre aññí góttu nibói. Tuñí amottú uán no báippo, añáttu kaáth asé, añáre ki goríbo yían no báippo, e thaimor mazé tuáñr kaáth yían hazot no aibó. Buijjó né? Zeén ehón raiyator muúntu kaáth íba honó hazot no aiyér. Buijjó né? Gormente tuáñre kissú gorí no faribó, raiyate zodi goijjé hoilé. Etolla ehón añáráttu raiyatoré bicí báfa foribó, Malaysiar raiyatoré. Taráttu pawar bicí, gormentottú bare. Yíanolla hoóidde, ehón bicí rekót uçí aiyér dé eçé Gunung Sali, Kuala Lumpur, Kampung Berjaya. Zaga iínor mazé añárár maiyafuain ókkol, Ruáingar maiyafuain ókkol, rasta rasta, hoitó to mone no hoó, hoor, Bormaiccá hoor hodún asé diya, iín findí findí rasta rasta áñçe, fan galot di fua uggúa kulot loi, ar uggúa átot loi bóle, tará éilla bidiyo ókkol añáráre deháiye dé asé. Toi iín añáre maná goitté hoiyé, añáttu maná gorá forer. Onorá zodi no mano, e thaimor mazé onorár góror thíhana loi aiyóre assé gorí tuáñre nibói. Buijjó né? Ar zodi farar kampungor molai asé, ziyáre tuáñre zulum goillé yó, gormente yían aiyé yu no goríbo, tuáñr hórafi asé dé. Etolla hoóidde gormentottú bare ehón añáráttu raiyatoré báfibar, ijjot goríbar, hédmot goríbar bicí boro ekkán mamela ói boi táikke. Tuñí gormente añáre no dóille ki, raiyate ki goríbo yían no báippo, tuáñre gormente no dórile raiyate dóri tuáñre honó ekkán beizzot goríbo. Etolla bazi ól góre góre gura duan asé din bon gorí felogói, rasta gáñçe fan hána asé din bon gorí felogói, ar hodún tali di di bazu gaa dór diya, tourist center hodún findódde, onorá sáf gorí iín félai dógói. Iín beggín rekótor mazé uçí aiccé. Ar zodi no manor, endilla tók goré de ki añáre hoói aiccó, aññí keddár Isuf Ali, buijjó né? Tuñí ekzonolla bóli 100 zone duk no fafán. Selayangot óiye de mamela yían dui tin zone goijjé, Sollur Malaysiar zedún Ruáingga asé beggúnor uore giyói. Te etolla keddár mazé hoóidde tuñí ekzonor zoriya 10,000 maincé duk no fafán. E thaimor mazé añára tuñí giya bóli no saiyúm. Añáráttu dóri diya bóli de tuáñre añára dóri diyum. Hotá buijjó né? Añárar maa boináindóre añára bicí maná gorír. Ar kura falilé yó tuáñra kura rastar uore no uçé fán, tuñí fisóttu arail bandiyóre tuáñr kura golai felogói ar faille besi felogói. Ehón ítara bicí sik goríbo. Te kilif ekká lamba óiye, beggúnottú aññí maf sai, añár golti óile ekkána gorí kanunoré mano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.